Dzień dobry, prowadzimy reportaż odnośnie polskich kibiców na Euro. Czy jesteście przygotowani do kibicowania? Słyszałem, że pan jest kibicem zwanym z ekipy Husarii, tak? Dokładnie. Czy ceny biletów czy ceny biletów są adekwatne do poziomu gry naszej reprezentacji? W ogóle. W ogóle, a czy ten plastikowy przyrząd to jest pomoc do kibicowania? To? Tak. Przenośny otwieracz do piwa.